A bi tam binshɛɣu maa. Tam binshɛɣu? Amiliya yiŋ ŋɔ ni di niŋ ka a ti yɛn sambani polo ka na tam binshɛɣu. Kaman wula binshɛɣu? Ko. Amaa ka yɛtɔɣa ka a yɛli ma, N niŋ bindirigu wula? A laɣ shɛli a ni zaŋ ti ma ni n niŋ bindirigu maa, di naaya. A ni be yoli shɛm ŋɔ maa, a tizɔbil maa yi di yɛn be yoli ka a ni be yoli shɛm ŋɔ maa, a naan yi labirina ti diri ba. A naan yira n-labina n-gu a yum jɛlijɛla ka labina ti di. Ŋuna ni ti ni o bo liɣiri maa, o bo bindirigu maa na, ka yi ni yɛtɔɣa doli. Bimbo, ama bo, dini ka a yɛn yɛli? Cham yi chaŋ ka chɛ ma ni, dini ka a yɛn yɛli? O bi yi ka ʒe nimaani gba ni chɛ o pukpɔŋ ŋɔ ka a nya ŋun bi pukpɔŋ ŋɔ. Cham. Antiri. Mandi bɔrila Jafaru. Jafaru, o kani. O kani. Di ŋuna o kana nyin yɛlimi o ni deei. Naa Labaani kana kpe. O kuli ʒiya ka ninvuɣ so ti kuli kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni nti bɔhiri o yɛla, A bi bi lala niriba, a mi ninsal n-lee bala bee bo m-bala maa? Ninsal bo lee bala maa? O kuli ʒiya o ku ninsal kam, a bi mi lala ninsal so ŋun kpɛna ti bɔhiri o yɛla maa, o bi ŋmani ninsala. O nim maa ka o doli, bani ka o doli m-bi ŋmani ninsala, o kani. A yi wula? M ma mini a zabirimi kaman kpɛna ti bɔhi Jafaru yɛla ka di nyɛ taali. Ee, di nyɛ taali. Yinim maa ka o doli yoli m ma. Yima ni wula? Ai. Chɛ m mina n-dɔɣ o. Naawuni zuɣu so ma di kpi o nyina n-yɛli ma ni. Naawuni zuɣu wula? Man gba ku malila, man gba ku malila m ma yoli ka o be yiŋa. A o, a ma nyɛ zaɣ yoli, man pa zaɣ yoli. Ɛɛn, so ma yoli di yɛli ma ni. Yaa m ma, ŋun nyɛ zaɣ Yili yoli, shɛli man pa so zaɣ yoli. ma ninvuɣ yoli di yɛli ma ni, man gba ku chɛla m ma Yaa yoli kulima, so yiŋa. kulima m ma zaɣ yoli yiŋa, ka m Ɛhɛn. be n yiŋ niŋ zaɣ yoli, ka mali m bia. N gba yi di bɔrila yɛtɔɣa halli, n naan di bela yiŋ ka m ma yɛli ma, n ku chaɣ so m ma yɛl o nyina nyom niŋ ma. Yaa kulimi ti yɛl a ma. N kana ti bɔhi a bia yɛla ka di go ʒiya malila wa. Man gba yi di bɔri yɛtɔɣa m ma gba be yiŋa. N Yaa gba bela chema, yiŋ ka m ma yaa yɛli maa ma. zaŋ a daŋ fara na nti loogi m bia maa ka m bi lahi mi o yɛla soli maa. Ahahai! Fara ŋɔ ŋuna o gba ʒilimi yi o daŋ ni na. Yaa yima, Ai! yima. Pɔn Naawuni zuɣu, fara maa ŋun ŋuna Naawuni zuɣu ma ti ni zuɣuri nyɔniya pam, ti zuɣu chanchi Yaa pam. yima, man bi yɛla shɛli. Ɛhɛn. Yaa yima. Fara maa ni daŋ maa ni ka o yi daŋ ni ka o gba ʒili yina, amaa ka di yɛri ni deei bini ŋɔ. Ai! Naawuni zuɣu man bɛ lɛfim bɔdi ka so ma kpi o nyina yɛli ma o. Pɔn Naawuni man bɛ lɛfim bɔdi ka so ma kpi o nyina yɛli ma. Ai! N yɛli ka n niŋ a n yɛli a nyina nyom niŋ ma. Ayoo! Man mila yinim paɣaba yi ni dɔɣiri yi bihi ka ŋubiri ba la, n ku mi ni Jafaru ŋɔ a lo o la ŋubbu ka niŋdi ma. Man ŋɔ ŋuna shɛji so ku tooi ŋubi ma ni. Ma, n chanila suuna yili maa. Chema, mɛ sɔŋ la taba a chaŋ di viɛla. Ma, a ni sani maa ni a bɔrila 20 cedi maa. Bala n tuhili maa, di yɛn 1 million. 1 million? Ma, a zuɣu ka n bɔri laɣiri maa. A zuɣu ka n gaani gom maa. Ko, naa niŋ a barika niŋ a. Ma ku nyɛ la soma 20 cedi, a ku yɛn soma nyin suhu ma laɣ shɛli din timsa. Ni deei kpamli maa ti a. Eh, ni deei kpamli maa ti a, domi di di pala nyin zuɣu ka di kpalim la a viɛli zuɣu. Naa zuɣu n-naan gbe kum, kum naan kuma. A biɛli ŋuna bukaali bindi ti deei guli bingali. To Naawuni beni. To Naawuni beni. To chama naa labisina o naa niŋ a barika niŋ. Maa zuɣu n-nyɛ ti bɛ yɛn ni ti dɔɣim pam maa so yi ti n ka bukaali ka so mali. Farah. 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 Yes. Kayuna. Kaula. Abba. Biɛɣu ne ya, ti maa lan bala ka a ti kpahiri ma. Abba, a na juyiri ma, a saɣi lan gom maa. Biɛɣu ne ya to bɛ a mi gumsim shɛli din be ni. Manjela, yaa zɔrila ni mala. Bon taha na. Ka kuya ma ya biɛɣu maa yaa ne ya mi ka ya chaŋ bɔbsi na mi bi ka ti jɔsi ma biɛla ka sama polo. N jɔsa kama bumbu n bi baŋ a ni yɛn n jɔsa binshɛɣu maa. Yar ku nya 5 cedis A yɛla ku larigu o. Bonzali bank n-nyɛ maa. Bonzali bank n-nyɛ maa. N dala ka hankali. Naawuni zuɣu a ka yɛm. Ka n zɔri a mi. N ni labi fuɣimbili n kpahima maa ka ti nyɛla ka a ka sina zuɣu biɛɣu yɛltɔɣa. Naawuni tooi bɔha. Naawuni zuɣu. Farah wula. N nyam ni ku doya n ʒihira ka ka ti kpahima. Nin jɔ so 5 cedi. Nin jɔ so 5 cedi. Ni 5 cedi mi nyɛ dini. Eh? Ma bɔhi mo pahi ma ŋun zaya maa. 5 cedi mi nyɛ dini. Ah, ka a bi yi zunzun ŋubiri ta ka dirili a ti zo m-bala nyini n di tu ni a yi m-bɔna nti dihi min o zaaha ka a chani gilindi jaajaa ka biɛɣu bi neei na bi neei ka a kana ti zaya n-yɛli ni o dɔɔsa faasili. Chama! Yɛmma ta ka a dirili zunzun ŋubira. Ah, ka di kuli bi saɣi din niŋ ni yɛn niŋ shɛm. Man di mi lan ti zo n-nya ka n kana ni ti yɛli. Ka a ti zo n-nya o, chɛ m-bo. Ma, du ka chu. N ti mali ni o taa BP. Nyin zaɣ kurili ŋɔ maa, a bi zɔri Naawuni. A ku tooi ti ma m BP ka be kpe. A bi zɔri Naawuni. Di ti lan kpahi ma laa dan shɛli kam. Ni niŋbu viɛŋ ŋɔ maa, man na bi kpaŋ o yɛla soli. Din ka fara mali ma ŋɔ niŋbu viɛŋ la bi kpɛri da. A mi yi kɔrigi ti yili ŋɔ nim maa mi kɔrihi nim noli. Ba, shee nir ku puɣila ku kɔrig o mia n-lee nyɛ ti sala shɛli m-puɣ o n-di a bini a ko n-su ni di. Din ka a dan dɔɣi ba yɛrigi ma shɛm ŋɔ. Adam ninkpɛma pam, fara chɔɣim ninkura pam, fara ni tooi chaai fa kpamli ti bia. Nyama, Kpɛm ŋun ku tooi a bi lahi nyɛ yɛli a bi nyɛ shɛli, n noo ŋɔ maa domi o ka no shɛli yoli noli zaa n bala. domin fara fa kpamli A noo ti ŋɔ maa no bia. yoli zaa n bala. Ŋun ku bi waɣiri ma Fara bi shɛba fala n tiɛha bihi ŋɔ maa Nobili ŋɔ maa kɔŋko ŋun kɔŋko n-nyɛ no so ŋun pa nyingo viɛŋ, amaa bibaata ŋɔ maa zaa, hal o bia so beni gba, nolɔɣu n-nyɛ o, nyingo viɛŋ lan nyɛ o. Daadam wumsirila bɛ ni a nya ariziki bee a wumsirimi ni di a mali ba ka bɛ bahiri yoli bee ka niriba gbahiri ka a ŋubiri shɛba. Ihi! Ni wula ka a yaa kana ti fo n-ʒiya la? Bo muɣisi. Yɛtɔɣa kura maa, Jɛrimia n-ti ma din ka n ʒi zuɣu shee a nyam ma ni yaa tuma shɛm. N ku yɛli ma bahi doli zaa dundɔŋ ni ni ti zo nini ka ton yɛli ma ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni o deei kpamli maa zaŋ ti ma ni ŋuni m-pa nyɛ m biɛli domin ka kɔbo zuɣu. Abba! Abba! Taali bɔɣa n-ku tum. Maŋ gba bɔrimi ka bɛ nyari ma. A bi nyari n kpaŋ maa. Zuŋ suɣilo. So a ti zoya mali laɣiri gara nyin lan ka bukaata ŋɔ. M ma yi yɛn yɛli ka o gba yɛra. O tam o zuŋ suɣilo. O fa kpamli ni o bi fa kpamli zaa, din ku tooi chɛ ka a pa kpɛma. O yuri ka je hal o liɣiri bɔra dundɔnima nti shihi sagbani. O ku duhimi li ka di ti shihi sagbani. A ni ku yina tuuli maa, nyini n-nyɛ tuuli. Jɛkpahi gbarigu ka bɛ daa yɛn ni o bɛ yuli ni o ka alaafee zuɣu, o yɛla bɛ ne nini zuɣu, o ba kani o ku ʒini gbaŋ. Ka o yɛli ba ni bɛ ku kalim o ba bihi ni bɛ ku yɛn kalim ba bihi ban ne ni ban bi ne, ban mali alaafee ni ban ka alaafee, ŋuni n-nyɛ tuuli? Ka bɛ niŋ ŋuna, ŋun yɛn to di ŋuna din ku niŋ ka n-nyɛ dee tuuli maa yaa. Gbaŋ maa gbaai ma m-ma. Ka karachinima liɣirinim beni, amaa ŋun daa ʒini li. Dinzuɣu ka taali n-nyɛ li, zo n-suɣil o. A ni yɛli shɛm maa n wumya. A ni ti fakari shɛli maa zaa n wumya, amaa daanha yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A ni yɛli maa, a bi yɛli ni daanha ni zaɣila yaa kaza zaɣila yaa kaza. Pumpɔŋɔ ti ni kpa be ʒɛmani shɛli ŋɔ maa, laɣiri kana mi nti fa yɛmaŋ. Yɛmaŋ dara n-kpalim. Pa din ti chaɣ m ma niŋdi shɛm maa. M ma yɛli ma ni o bɔrila laɣiri ŋ-ŋɔ ka n yɛli ya n na ka. N ti zo bi tiri o. O ni tiri o. So o ni tiri o biɛɣu kam maa, man lee dee wula ka yɛn yɛli maa? N lee saɣiri domin n lan ka bukaata m-bala. Ka o churi ma ka yɛra ka a maŋmaŋ wumda, a mini kana, a ni daa kana wula ka o daa niŋ? N tu a zaa nti tum tabili ma, ka ya ni nyini n-zaŋ a fara loo ma. Nyama, di pala m bi chaŋla shikuru, n chaŋya, n naaya ka gbubi n gbana, m bɔra, m bi nyari mi. N ti ku yɛn wum ni tuma be kpe ya ka zaŋ n apply ya ka a maŋmaŋ mi li. At times ka n yɛn tiri ma loori charge ka n kpɛri chana. Bulla ka a ku tiri ma loori charge ka n kpe n-chaŋ interview. But di zaa m ma bi nyari li. Ŋun ku bɔrila gbampiɛlli maa ka a zaŋ ti o ti. Di kani yɛltɔɣa m-bala. Di pa taali. Di pa taali. Zoon suɣulo. Suɣulo maa A kpaai nyɛ a nyɛ biɛhigu ni be shɛm maa yaa. Nyam ni daa kana yiŋa nti bɔhi a yɛla. Turibo ka o bi tuma, narimbu ka o bi narim ma, yɛtɔɣa yo din ka o bi yɛli ma. N to n yaagi o nina pihita n-yɛli ma ni mani n-zaŋ n fara looga. Dini n-chɛ ka a gba zaa nyɛ faralan maa. Amaa nyin dini ŋɔ ka dini n-nyɛ tuuli. Nyama, a nya Naawuni ni nam paɣ shɛm maa yaa? Paɣa n-yɛn dɔɣ o bia yaa? N to n-zaŋ o ŋubi yaa? Paɣa n-yɛn dɔɣ o bia yaa? N-yɛli noli ti o yaa? Paɣa n-yɛn dɔɣ o bia yaa? Bɛ yi ti mali bɛ sonim laɣiŋgu m-mali bɛ daadaashi ka o zaŋ o chani ti tɔhi ka bɛ ŋubi ka o lan tom kana nti kuhi gari sokam. Paɣiba bi tumtumsa yaɣiya. Dinzuɣu ka yɛtɔɣ shɛli nyɛli, nyin dee zoomi suɣilo. Amaa a nya a ni daa ti lan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, m bɔrimi ni n suh a ka kpaŋ a jaanji. Di ti yɛn ni a yɛn yila Dagbaŋ ŋɔ dɔni dama a daa pun mali ma shawara ni nyin bɔrimi ni a chaŋ Kumahi bee Ankara. Biɛhigu din ni be shɛm maa yaa. Nyin dee ku yɛn be yiŋ ŋɔ ka Naawuni larigi o yɛn larigi a mi ka Ankara ka a yɛn chaŋ bee Kumahi ka a yɛn chaŋ ka Naawuni larigi a. Di zuɣu pahi n suɣilo. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ maa di ni niŋ dundɔŋ ni maa, man di bi tɛhiri ni N lan labi dundɔŋ ni man ni di ku yina ŋɔ maa, o kaami nti mal a shaawara ka chɛ ka a baŋ binshɛɣu m ma ni yaa niŋ, ka n lee zaŋ n napɔŋ kpa Ankara polo. Ankara di ŋuni yaa nyama shɛkulu kam tuma beni hali yi kuli bi nya silimin tuma gba ni nya shɛkulu baɣa yɛn niŋdi biɛla biɛla. Wumma. Di zuɣu ma ma a nya Ankara ŋɔ maa din chandi ŋɔ maa zuŋɔ ŋɔ naa di ku gbaami Ka zuŋɔ ka a ŋmɛri ma di molo, ka zuŋɔ ka a mali di yɛtɔɣa doli ma Ankara ni chaŋ Ankara ni chaŋ ka n yɛla n yaa zo n suɣilo. Pumpɔŋɔ yaa wula ka a pa bɔri ma? Man gba sɔŋsim ni nyini nyamiya tim suɣili ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa maa wumiya. Amaa lee kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya a yaba Alhassani. Chaŋ ti nya a yaba Alhassani. A wumiya bee? Din saha.